Akasheeshe k'eriizooba, omutsigazi otakamanyirwe ebirikumukwataho yaashangwa arambiire haihi n'omugyera gwa Rwizi omu seero ya Rugazi bwanyima y'abantu okumuteera enkoni bakatsigaho akatima kwonka. Bo babaire nibagira ngu aba boda bakugira ngu anankire n'omushuma hatiya barugayo bakumukurura bamukomeremu omugoye bakumukurura omu ruguuto aho nikwo kwija bakamunaga aho. Okurugiirira aha muntu oyereebeire n'amaisho gye, Ekikorwa eki kibaireho ahari shaaha nka mwenda z'ekiro kandi ngu omutsigazi ogu ateirwe aba bodaboda barikumuteekateekaho kuba omushuma. Nyowe nindeeba abaire atari mushuma ahabw'okuba omushuma kasita bamushangire ogwo ariyo aine bataahi be aba boda bamuteera haza barikumureta aha haza abaire nakora hariya aharuguru aha nanka ahu Hajjat aho niho ahu arikuteeka akatabo. Ogwo abaire naakorera omuri Katete kandi niho bamuteereire. Abashuma bakahira omu rurembo, polisi niyo kubaha obugabe. Babakwata babatwara. Mbwenu aha burungi bakaba bataire kureeta ebintu. Ninga gavumenti ebateeka bakabaha ebintu. Ekintu ky'abashuma ba Katete ninga omuri Mbarara, pooriisi eyongyeremu patrol y'amaani ekiro. Patrol ebe ey'amaani bagume baraare nibahiiganisa abo abashuma obu turamareho abashuma b'ekiro. Kwonka bo barimu baijwire abashuma na naija oine ou baihire hariya Katete hati noreeba ogu bamuteire bamureeta bamuteeka aha. Rdc akwatanise na ba chairman b'omu byanga bya Mbarara bongyeremu patrol y'amaani ekiro patrol zigume ziraaremu. Abantu abu twabaasa kugambaho nabo abahika aha mwanya ogu baatugira ngu abashuma beeriisize karungu omu rurembo oru rwa Mbarara. Ogu yaija kucungurwa pooriisi atakakabire eyaamutwara omu irwariro kwonka nabwo okukira n'obutakira byona n'ebya Mukama. Ahabwa TV West, ndi Aidan Bataringana.